kurwa, nagrywa. Ryby! Gdzie trzepałeś? To kurwa w Antarktydzie byłem. Pierdalaj. Jadę stąd, komary mnie jebią. Odpal. Pedał! Nie będę jej odpalał, no bo ponieważ. Pedał. Pedały! Kurwa mnie gardło boli, nie będę dać tej pizdy już. Kurwa, ile tu jest komarów, ja! Nóżka. Pierdol mnie to, kurwa. Fu. Na chuj ci dwie, no